5, System 1. 5, System 1. This episode mentions violence, discrimination, and sexual abuse. It discusses self hate, internalized discrimination, and being kicked out of a home. Faye was born normal. They all were. A soft, fat baby in the arms of Fair's parent, eyes like wet rock. The village brought Fair outside, carried Fair up to the fence that bordered the town, smeared Fair's skull and limbs with soil, sang and prayed for a regular child, the mountain watching. Please let our child be safe. Please let our child be pure. Please let our child live in grace. Please let our child be pure. War wahrscheinlich schon ein Schritt zu viel gewesen, die Großeltern auch noch sagen, das Kind, weil die hätten dann gesagt, was, das ist nicht normal und so. Das war halt eine Zeit gewesen, in den 50er Jahren, wo das noch ganz anders angeschaut worden ist. At 6, the fur came, and Faye knew to hide it. It started on the legs, the back of the left knee and thigh, soft on the chair wood when sitting at the dinner table. A white, blonde peach fluff, growing darker with time. At night, Faye ripped the hair out, one by one, painful needles of shame. But they spread like weeds, three new ones sprouting wherever one was removed. When Faye started demanding to bathe and dress alone, the parent asked no questions. Dann hast du natürlich Sport gehabt, wo andere Klassen auch dabei gewesen sind. Und dort hat man einfach geschaut, entweder bin ich nicht duschen, meistens ist das am Nachmittag gewesen, dann bin ich einfach so heim. But when I changed in the room and my classmates saw my hair, they were like, "Oh my gosh, why do you have so many hair?" I was like, "Because I don't take them." "Why don't you take them? You're a girl." "Because I don't give a fuck." I hope things will change and go better and I don't get bullied. And so Faye was a worried child, searched Fair body for changes every night, hands running over skin, grabbing at rolls of fat, checking for hard places, rough patches. A monster body is not my home. I got a knot in my belly that tells me I'm wrong. Tells me I'm wrong. Every hair on my skin, every blink of my eyes, every blink every of my thought, eyes, every breath, I should disguise. I'm a demon. Please let me be safe. Please let me be pure. Please let me live in grace. Please let me be cured. Please let me be cured. Faye was obsessed with the shape of Fair's skull, thinking it uneven, scared something might form, grow, break out. The teeth sharpened, and Faye learned to smile with closed lips. The pupils elongated, and Faye lowered her gaze. Every day, Faye was reminded that there was danger in what Faye was. Humans more human than fair, marble flesh, hairless, and eyes round, pushing, staring, calling names. Then they ask, "Hey, do you want to come home with me?" "Yeah, I would like to, but first maybe you should know that I'm a trans woman." And then they very often get very mad. Ich werde auf jeden Fall als Mann gelesen. Die Zeit lang, wo ich so sehr dazwischen war, habe ich auch viel mehr Scheiße auf der Straße erlebt, dass irgendwelche Scheißtypen sich mit mir prügeln wollten und so. Yeah, sometimes people just like spit on you or give you a like dirty look. I try to not care too much, even though sometimes it hurts deep inside. Vor kurzem gab es in Hamburg am 30. September einen Anschlag auf den kurdischen Kulturverein und die Sicherheit, dass es nicht in anderen Kontexten in Westeuropa passieren könnte, die ist nicht da. Some laws used to say like indigenous people don't have a gender because they're not humans, they're animals. That was the explanation. So twisted, so wrong. It's like A, saying an animal, meaning it's something disrespectful. We're not even humans, we're all just animals. Will ich ein Wort verbinden. Ich hab Angst, überhaupt wieder zu sagen. There were others like Fair, all in hiding. The blacksmith, who always wore long gloves, even when not working the fire. The baker, mouth closed and hat never taken off. People who kept up their hoods and let their long sleeves hang over their fingertips, getting quieter and rawer with time. One rule: hide or die. The cover is to put some makeups or to change something your looks to blend and not to be seen, such like a guerrilla tactics. Like for me, sometimes I feel like the only way to get treated as a normal person is to pass 100% and just be quiet about me being trans and don't tell anyone. Kill me slowly, kill me fast. Some of them vanished from town, some ended up dead in dark alleyways. At night, in dreams, Faye saw her own body, hurt, hair crusted red, horns ripped out, pelt sewn into a fur jacket. Sometimes Faye woke up, believing that maybe this was what Faye deserved. The demon has me, is me, forms me, lets me speak, thread through me, I am in pact with the devil, and I don't know how to end it. So punish me, I deserve it. Hurt me, I am wrong. I'm sorry for all the pain that I caused. Maybe without me, you'd be better off. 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 The demon has me on. The demon has me. The demon has me. And then also men that masturbate in the train or something when they see me, and I just freeze and I guess let them finish, because in those moments I cannot stand up and go. I don't know how to end it. For me, it's easier to protect people I like than protect myself. Faye met the other beast's eyes, yellow, brown, black, slitted soft or pupilless, shining like dew, and saw of herself mirrored in their gaze, a tentative sort of solidarity. They all carried the secret like an open wound, whispers and small gestures of recognition. It was these people that taught Faye how to survive as a monster, when to fight and when to hide, where to find joy and distraction in a place that hated them. I also do ask these questions myself a lot, how I take care After discrimination. Und gerade da ist es mega wichtig, sicherzustellen und sich mantraartig zu sagen, dass diese Äußerung, diese Weltanschauung mich als Menschen nicht definieren. Etwas, das ich auch lernen musste, ist, mich dagegen zu entscheiden, mich genau in dem Moment mit einem Thema auseinanderzusetzen. In dem Wissen, dass ich das dann vielleicht später, wenn die Umstände passender sind, nochmal aufgreife. Ich glaube, Ablenkung, sich mit Dingen umgeben, die einem Spaß machen oder gut tun, ist genauso valid. Something to keep in mind is that we actually have to come out all the time. And I also think it's super valid to have these moments where, like, "I don't want to do it right now." You don't owe it to everybody to explain yourself. Well, for me, I love rejecting people, no? I love not listening to other people. This is who I am, and I don't care about people's reactions as people's comment. And people told me, "Ira, why do you look so mad all the time?" I'm trying to protect myself so they don't even have the chance to approach me. Für mein ganzes Leben ist das meine Rettung gewesen. In allem, was ich gemacht habe, proaktiv vorgehen. For example, if someone is bullying you, be very specific. What is exactly happening? Write a journal every day. This is happening by these people here. Report immediately. Ich habe auch darauf geachtet, was mein Körper braucht. Hey, ich springe unter die Dusche, auch wenn es mühsam ist, aber nur für 5 Minuten. I always shield myself with strength and positivity. I love to cook for other people. It makes me feel good. The music is the one helping me a lot and partying with the like-minded people. Also ich verliere sich einfach. Nur die Optionen, wo sie behindertenfreundlich sind und queerfreundlich sind. Ich habe auch das Thema Umgang mit Diskriminierung psychotherapeutisch bearbeitet. So Strategien zu finden, die mir helfen im Alltag, das ist ein Prozess, der bis heute noch andauert. What almost killed me didn't make me strong. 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 What almost killed me teach me what is wrong. What almost killed me didn't make me strong. What almost killed me teach me what is wrong and what matters in this life. Air and water, food and sleep, love and care is what we need. Safety and community, and the wonders that we keep. And so I pray to the goddess to keep us safe and honest, to let her work through our hands, to see her glow in all the plants, and I see her glow in all the plants, and I feel their power in my hands, and I hear their magic in your breath. I fight for life until my death. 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 The neighbor showed Faye how one could tie a cloth around one's head, tightly, to hide the bumps that had elongated into horns on Fair's head. The hunter took Fair into the forest to shoot a wolf, pointed at the dead animal's body, bloody on the wet leaves, and explained of how fights between humans and wild animals worked, where the weak points lay, how to defend and attack. How to keep yourself safe is to train yourself how to fight. Ich denke, physisches Intervenieren braucht es zum Glück relativ selten, wenn wir andere Strategien vorher haben. Aber ja, ab einem gewissen Punkt finde ich das schon auch gerechtfertigt. They noticed the blood on a classmate's lips, and later they kneeled at the pond, pulling faces at their reflections in the water, learning how to talk without growling, experiences compared, fears and feelings shared in the secluded corners of town. Me and my roommate have strategies to help each other because they're also trans. We just come home and Smoke a cigarette and talk about things that happen in the school that triggered us. And then, yeah, I think this helps us because we just can let it out. You find factual spaces or safe spaces to protect yourself, like in a certain community, in the organization, in your own room, or in your own WG or spaces. Their parent never acknowledged the otherness. Every day, the parent went to tend to the plants around the old emperor's castle, left early and came back late, never taking off the gardening gloves. When Faye turned 12, the parent started to take Faye along and they watered the roses together in silence. I think enjoying life stopped since I hit puberty, the first one. It's fine. I think it will come back, to be honest. I really do. There was a cure to the changes, Faye was sure. Whispers in the streets, always just out of reach. Faye saw it, too. The young ruler, child of the old emperor, a quiet teen who had walked around with covered skin and a closed mouth year after year, suddenly smiled brightly one summer morning, arms smooth and teeth round. Faye was not allowed to talk to the royal family, but couldn't help it. As the young ruler passed by, Faye grabbed a golden sleeve and pulled the other into the bushes where Faye had been cutting weeds. The young ruler misunderstood and tried to kiss Faye, but Faye pushed the stranger's body away and said serious, How did you get rid of it? For the queer people, I will always say ask. Ask until you get the answer. Fight anything. The young ruler looked away and ran blunt fingernails over marble arms where the fur used to be. In the glittering sun, Faye saw that the skin was marked with red lines. I don't know what you mean. The young ruler shrugged. Don't lie. You have a cure. I need it. Repeatedly say this, even if it takes 50 times to fight, please fight. Finally, the young ruler said, The emperor would never give it to you. Faye growled, heart rate soaring, blood turning to lava. Then get it for me. No. The young ruler scoffed. You are what you're supposed to be, a monster. A hard push, Faye stumbled and fell. Good for nothing but gardening and fucking. There's a difference between being sexualized and being hated on. But for me, it's a very similar thing, or it feels similar to me. Dass egal wie viel wir jetzt vielleicht physisch trainieren, wenn wir in einer akuten Stresssituation sind, wir können nie genau vorhersagen, wie unser Körper reagiert, weil es ist so eine Ausnahmesituation und viele betroffene Menschen von verschiedenster Gewalt beschreiben ja auch diese Freeze-Momente. The young ruler's clean boot met Fair's stomach painfully. Fair's scream warped into a growl, and Faye rose to all fours, hissing up at the aggressor. A goat, fat for slaughter. Don't wait someone come and save you. Be your own savior. Go fight. Another attempted kick, but Faye dodged and jumped, claws out. Vulnerable points, eyes, throat, sternum, joints. It was easy, suddenly, to do what they all expected from Fair, to hurt. White shirt stained brown, then red. The young ruler stopped moving. Yeah, I walk very fast when there's men behind me, and then I just start to run. Electrified, Faye ran home, on two legs, then on four, sight blurring, tears and sweat and blood mixing on dirty cheeks. A trail of scratch marks following every step. It's too late now, I'm on my way. My hair growing, claws scratching, blood flowing out of me. My hair Faye slammed the door of their room shut, howling, tearing up the sheets, wild. Only the soft fist of their parent knocking stopped the storm. Through the wall came words. "It's too late." "No," Faye breathed, running up to the door. "No, I'm okay." "You're dangerous. Feral." "But I'm your child." "Not anymore." Faye left through the window and became fully what they had been all along, a monster. Sometimes after all this discrimination and sexualization, sometimes I just get so tired and numb, and then I feel like I would like to live on a mountain by myself. So it doesn't happen anymore there. I obey you. I obey you. I am yours. I am yours. Mountain. I will go wherever you lead me. Mountain. If you decide, I will fall. Mountain. I will lay down in your grasses and mountain. I will drink your tea. Der literarische Text wurde geschrieben von Ra Fankhauser, Musik und Audio produziert von Michael Ünlü und interviewt wurden Naim, B, Rhea Morgado, Urs Vanessa Sager, Remo, Eddie Ramirez, Lila, Ira Penata, Alien Bega, Buo und Living Smiley Vidya. Vielen Dank an Iggy Hosso für das Vocal Coaching und an die Stadt Bern für die Förderung der Folge.